The only way I will start supporting your May Edochie is when she goes back to Yul Edochie, so that Yul Edochie life can be meaningful and Yul Edochie will get his respect back. So guys, this video is for May Yul Edochie fans. Please, this video is not all about May or what. But please, I want to tell you guys, you this May Edochie fans, why is it that you people cannot take what you dish out? You people are so bitter. Like, just May Edochie fans, they are so, should I call them bitter leaf fans? So selfish. You people are selfish, self-centered. You people think about yourself only. Like, you people are telling, there's a rumor that I heard that somebody said that, oh, May Edochie is going to arrest Esther Sky. May Edochie should sue Esther Sky. This and that. Sue me for what? Like, sue me for what? Because I come out to say what is, see, if you guys are calling on May to sue me or to arrest me, I am calling on Yul Edochie and Judy Austin to come and arrest all of you that have been insulting them for how many years now? Judy Austin and Yul Edochie should arrest and sue all of you that have been insulting them. So you people cannot take what you dish out. You people cannot take what you dish out. You people, every day you people bully these people, bully them, insult them, insult them and bully them. But when somebody kick against your queen, your queen, queenless May, then you people go dey vex, dey vex because no be everybody dey support una queen. Must everybody support your queen? I am not against May. The only way I will start supporting your May Edochie is when she goes back to Yul Edochie, so that Yul Edochie life can be meaningful and Yul Edochie will get his respect back. As long as Queen May is not going back to Yul Edochie, I will not support her. Until she goes back to Yul Edochie, that is when I will support her. You May Edochie fans, you people should stop insulting me. I'm not the cause of your problem. I'm not the cause of you guys' problem. You people should stop insulting me. You people are calling on May. May should come and arrest me. Away, my country people, matter don come tire matter. So see me see wahala, nothing wey Musa no go take him two eye see for gate. Hey, my country people, Yul Edochie and Judy Austin supporters are now using style style to ask May to go back to her husband. I don't understand. And which husband? The one wey talk say he no want am again, say he want second wife, say that one don already expire, say he wan enjoy new thing. Abi the one wey send May Edochie comot for house, come dey pepper am for internet using another woman? Which husband is May Edochie actually returning to? And the style wey you talk, you dey talk say until May Edochie return back to Yul Edochie and Yul Edochie, his life begin to balance back. When Yul Edochie was carrying juju into his house, did he not know that his life go scatter? You dey come outside, come dey use style style to dey beg May make e go back to him husband. Yul and Judy cannot come out directly and beg. Let them come out and beg. Make we know say the thing don too too spoil. They are now using Esther Sky, and this Esther Sky sef, I don't know which validation, wetin dey validate am o, and what she's actually feeling like, because I don't understand. The May Edochie supporters are supposed to tell May Edochie to go back to the husband so that you can follow her. I don't understand. Abi so that you can support her. Who are you to support May Edochie? I don't understand. Who are you that will make us come and tell May to go back to her husband? Like, May should go back to her husband because she wants you to support her. We don't need your support. We May fans are organic. Like the way she built her fans, she built her fans on a good reputation. People are following May Edochie because of her qualities and her values. We don't need any olosho, low budget olosho to come and be following May Edochie. We don't need your validation for May Edochie. Keep your validation for yourself. Keep supporting Yul and Judy. Nobody needs you to support May Edochie. We come outside to come and beg you for support that gave you the audacity to come outside in front of your camera and be saying that May Edochie should return back to her husband. If not, you are not going to support her. Your support, e dey add money to May Edochie bank account? Or your support, what is it doing to May Edochie? E dey validate am? Or is there anything it's adding to May Edochie? If you follow May Edochie, what benefit does May Edochie have? Like, normally, na you suppose dey beg May Edochie, make May Edochie validate you, because you are begging for followers. You are the one even begging here. Instead of you to beg with all humility, you dey come outside, come dey form one pride, something wey you no get, like something wey you no get, like you don't have fame, no money, nothing, nothing. You dey come outside, come dey follow May Edochie dey talk. Like, abeg, we need your support? Did we ask for your support? And which Yul Edochie? Why can't Yul Edochie come outside and beg humbly? Why is he going through different means? He's sending you, so you are his puppet. You are Yul Edochie's puppet, abi? Make Yul Edochie don dey send you on errand, say make you go beg his wife, make him wife come back, say him life don scatter. Why can't Yul Edochie and Judy come out plainly and tell us that their life is finished, say nothing dey again for them? Make May Edochie come back, make their life at least arrange to a point. And there is no way May Edochie fans are going to allow May Edochie to return back to her vomit. No, that is a very big lie. You and May Edochie, una no be mates. Like, nothing wey link una up. You im followers. How many followers wey you get? 20,000. How many followers wey May Edochie get? And also, you see the mansion wey May Edochie dey stay. You dey knack men up and down just so that they can give you stipends and small small change. While May Edochie is actually the definition of a successful woman wey build her money without any man. So you and May Edochie, who suppose dey seek who attention? Abeg, carry your wahala, go dey support Yul and Judy. Keep supporting them. Puppets. Oga, my country people, I don bring the news come una domot say see wetin this failed actress dey talk o, say May Edochie should return to her husband. Abeg, make una put am for the comment section wetin una think about this video wey I don bring come una domot. Thank you very much, guys, for seeing the video. I really appreciate. I go see una for my next video upload. Bye.